Pak RT, coba bayangin, bayangin. Sekarang nih jam tangan satu ya, ditaro jadi dua, ini masuk akal apa kagak, Pak RT? Coba Pak RT pikirin. Dia nggak bakal mau. Lah nggak mau. Iya, dia kemarin pakai duit pajak. Siapa nih? Di Mali. Mau dikasih ini ya, siapa yang mau, Li? Ini jadi kepajek-pajek dia urusan ini. Ini tukang sulap. Tukang sulap maksudnya jam tangan satu jadi dua. Gua kampak. Gua ngomong sama dia darah tinggi gua. Jangan, jangan dong. Jangan, jangan dong. La ilaha illallah. Lu nggak tahu gua siapa ini. Oh, kesurupan nih, kesurupan nih. Mentang-mentang cucu gua Hansip digodain terus. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana. Siapa emang ini? Siapa emang ini? Ini lu nggak tahu gua. Siapa? Siapa? Ini gua si Dahlan. Dahlan. Dahlan apa masih hidup? Dahlan masih hidup. Kemarin masih ngopi sama saya. Masih hidup Dahlan? Dahlan masih hidup. Bukan Dahlan. Emang ini dia yang tukang godain cucu gua. Emang? Gua gak senang. Siapa emang ini? Siapa ini? Siapa ini? Siapa ini? Mania. Menia masih ada. Hah? Menia masih hidup. Menia masih hidup? Masih hidup, terus kesurupan. Buset, gua kesurupan siapa nih?